Pomozi Bog, braćo i sestre, da nazdravi bratu Zoranu Rakiti, koji nas je dočekao u sreći i veselju. Vazda bili, vazda dobro bili, a uvijek u veselju Zoran je bio i sa mnom se družio i ovdje na Romaniji. Moj brate, moj ponoće, neka su ti sretne i konoće. Moj domaćine, ne daj nase, nek šarava polje pase, nek se vari varenika, što će tebi Amerika. Preoravaj svoje njive i potkresuj svoje šljive, neka rode, neka plave, pa kad dođu krste slave, sjela, prela i koševine vake. Jedni drugim da nazdravljamo, ali srpske običaje ne zaboravljamo. Običaji žive davni, običaji pravoslavni, da se slavi i proslavlja, da se krsti i nazdravlja. Čašu dižem ne zbog slavlja, već zbog sreće i zbog zdravlja. Bog nam dao sreću svaku i od zla nas sačuvao. Živili! Živio!